Kāi Tahu, kai raro i te tui o te kaka. Te tātai heke o Kāi Tahu. Hei tā tētahi taua nō Te Waipounamu ki tāhana mokopuna. Nā Rākaihautū ka roto o Te Waipounamu i kari. Koia te kaihautū o te waka Uruao, tētahi o kā waka tuatahi i ū mai ki konei, ki te waka o Aoraki. I whakamōkaitia a Hineroko o Kāti Māmoe e Rangitāne, kātahi ka kahakina anō ia e Kāti Kurī. Nā rātou ia i whakahoki ki tōhona iwi i te whaka o Waipapa. Nā Marukaitātea, rakatira o Kāti Kurī, i taunaha te mana whenua mō Takahaka Marae mā te kai mai i te pōhā o te tohu raumati. I tapaina te whare tīpuna ki tōhona ikoa ake. Tērā a Moki, tama a Tuahuriri te rapu i a Tūtekawa hai utu i te kōhurutaka o kā wāhine tokorua a Tohona Hākoro. Nā Moki tētahi ope tauā i ārahi ki te toka i roto i te waka Makawhiu. I mate a Tūtekawa i Waikākahi. Kāhore te tuakana o Moki, a Tūrākautahi, i āhei ki te ārahi i tōhona iwi ki te pakaka, nō te mea he waewae hape tōhona. I haere kē a Moki ki te pakaka, ā, i whakatūria e Tūrākautahi te pā o Kaiapoi. Nā te wera o Kāi Te Kaue rāua ko Taoka, uri o Te Ruahikihiki, i whakakāika te rohe o Ōtākou. Ko Huriawa, pā o Kāti Huirapa, te wāhi i tū ai tētahi whakatete i mauroa i waeka i a rāua. Ko te rakatira o Kāti Kurī, ko Te Ruahikihiki i noho ki Taumutu, ki te tuawhenua i te uru o Te Waihora. He wāhi tēnei e kī ana i te kai, e nonohu tou nei e ōhona uri me te rohe ki te toka i Ōtākou me Murihiku. Tōhoku kāika ko Ōrāriki. He taoka te tuaki. Tikina ohu kamukutu e moko, me haere tātou ki te kohu tuaki. Kia tūpato, kauraka tātou e kakau hao. E kari paua, e hia kē nei ka tuaki i konei? E moko, tērā te wā ka whai pēpi tō tātou tīpuna a Nikuru, He kōtiro te pēpi. I whānau mai ia ki kōnei tonu, ki Ōtākou. Ko Hana Nikuru tōhona ikoa. I muri tata i te whānautaka mai o Hana, ka mate tōhona hākui. Ka pōuri katoa tōhona whānau. Auē, Paua, i ahatia te pēpi? I tono tōhona paua a Tairoa ki a Puketeraki kia tukuna mai tētahi wāhine hai whākai waiū ki te pēpi, e ora ai ia. Ka mutu, ka haere tōtika ia ki te kohi tuaki. Ki te kohi tuaki. Āe, tirohia tēnei e moko. Ka koro tē, ā, ka kai te pēpē te tuaki, kia ora ai ia mō te rā. He pērā tō tātou tīpuna. Mei kore ia i whākai i te pēpi ki te wai tuaki, ka mate pea a Hananekuru. Kāore tātou i ora ai. Mehemea ka tiaki tātou i te taiao, ka tiaki ia i a tātou. Kai a tātou te mana e moko. Kia tiakina ēnei taoka a Takaroa e whai hua ai te katoa, mō tātou, ā, mō kā uri a muri ake nei. He rawe te kōrero, Paua. Tēnā, me kai tātou. Kai Tahu Mātauraka, he manu tukutuku. E ai ki a Kai Tahu, i piki ake a Tāwhaki mā ruka manu tukutuku ki kā raki tūhāhā hai tiki i kā kete o te mātauraka. I hakaia te manu tukutuku ki te rākau aute. I hāroa a Tāwhaki, e taki karakia ana hai ārahi i a ia me tāhana haereka. Ekari na te kaha o te karakia a tōhona hoariri, a Tama-i-waho, Ka pakaru te manu tukutuku a Tāwhaki. I hika a Tāwhaki ki te papa. Ahakoa tāhana wharaka, i kana ia ki te whakatutuki i tāhana i manako nei. I piki ake ia i te mauka, ka patua e ia a Tama-i-waho, Ka mutu, nāhana kā kete o te mātauraka i tiki. He tauriteka tā te korero nei ki te iwi o Kai Tahu me tā rātou whai i te mātauraka, ahakoa ka raru o te wā. Kua pōhara tātou i te koreka o te tuakiri, o te reo me tō tātou kaitahutaka. Na konā kua raru a Kai Tahu i te hauora hinekaro, i te taihara, i te kore mahi me te kore kāika. Nā reira, kei te aka whakamua kā uri o Tāwhaki, kei te aro tonu tātou ki kā kōrero tuku iho me kā akoraka i roto i aua kōrero. Kei te hāro anō te manu tukutuku a Tāwhaki hai tākoha atu i kā taoka i tōna kete mō tātou, ā, mō kā uri ā muri ake nei. Whakarauorahia te reo. Iti iho i te 1% ka tākata Kāi Tahu i tipu i te reo. Me whakahaumanu tō tātou reo. Hei ānamata ka āwhero kia matatau rawa a Kāi Tahu. I te wā o Taiaroa, ko Pakaka, ko Tauka Whakatauka, ko Tuia te taura takata, ko Mate rātou i te aroha, ko te reo Māori te reo o Ōtākou. I te taika mai o te awe Pākehā, o te reo Pākehā, i tāmi ai te reo Māori. Kāhore i whakaae ki te kōrero Māori ki te kura. Whenua mai, reo mai, i te whakatumahia te mana o Kāi Tahu. Ko Kī Tauraki te Tiriti o Waitangi, ka whakaae te tino rangatiratanga o ō rātou taonga. Ko Rewa te kerēme. I whakapau riaka a Tarewai Wesley, a Magda Wall-Scott, a Maury Pickering rātou ko George Ellison kia whītikiria te reo. Nā rātou tō mātou ōtākoutaka i tuku iho mai. Ka whāia ka mahi a rātou, te whakatauka hoki o te kerēme. Ko Whakarewa te rautaki reo 1000 kaika. Anei tōku whakaahua. Te rawe hoki, Papa. Te anuanu hoki.